Oke, rakan setia di pat mantong droeneuh berada nibak malam nyang mulia raya nyoe, saleuem ameh, saleuem bahagia, saleuem sejahtera lôn ucapkan kepada rakan-rakan nyang sabe-sabe setia neutelepon Cempala Kuneng, baik beungoh atawa malam. Hana lôn sebutkan satu persatu nyang ka meuturi atau nyang gohlom, nyang pernah neuikuti atau juga nyang belum pernah sama sekali, nyang muda, nyang tuha, nyang dara, nyang sehat, nyang sakét, bandum-bandum. Saleuem mulia, saleuem bahagia, saleuem sejahtera lôn ucapkan keu droeneuh nyang teungoh neunikmati suasana malam Jumat. Mungkin cerah malam nyoe, hana reudôk, hana ujeuen. Lagée biasa keadaan, dan mungkin le bintang-bintang nyang bertaburan di langit malam mulia raya nyoe. Oke, rakan meubahagia bandum, bék tuwoe deh, meunyoe teukeudi na ingin neutelepon untuk neumeuhiem atau neupeugah hiem bak Cempala Kuneng, yaitu di 085322003353, lôn tuan bersedia menemani droeneuh sampoe deungon jam leubeh kureueng 60 minit, 120 minit yang akan datang. Oke. Uroe nyoe keubeutulan Jumat nyang ka likot di geutanyoe na saboh hiem nyang tinggai di studio nyang gohlom na soe peuglah. Insya Allah malam nyoe akan beuna ureuëng peuglah hiem nyan, kan, ya lah. Mana hiem geukeumayôh kon lam ié geumeunari hana irama. Na ingin neucuba? Silakan di 085322003353. Rakan sahabat, bék tuwoe. Takoh lipah, tapuna lipah. Oke. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Di pat? Gampông Baru. Idi Cut. Oh, Idi Rayeuk. Hoi lé, belum kalon pulopén ho ka ijak ka. Oh, ma pulopén langkeh padahai. Soe nan neupeugah tanyoe? Bunda Yani. Oke, siap beuh. Lôn peumaté lagu lé, meunyoe hana treng, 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 treng deungoe ta telepon nyan. Bunda Yani, 19 buleuen 1 2023. Di Kampung Baru Idi Cut. Idi Rayeuk. Koh lipah. Bereh, bereh, bereh. Nyan, na neudeungoe hiem ka peue gohlom? Na. Geukeumayôh kon lam ié geumeunari hana irama. Nyan, hiem nyang geuhiem oleh Bang Ilham Idi Cut, meunyoe hana salah lôn samalam nyan. Meunyoe neupeuglah salah, koh lipéh hanjeuet hiem laén. Meunyoe neupeuglah beutôi, lheueh hiem laén ka bereh. Hanjeuet neuhiem? Oh, hanjeuet neuhiem tu, neuyue hiem bak ureuëng laén barangkasoe jeuet, neuyue hiem bak studio pih jeuet, neupreh ureuëng laén telepon tu hiem pih jeuet. Ha, meunan. Nyang penting. Ureuëng? Ureuëng Ron Broh. Nyan. Peue jeuet neupeugah ureuëng Ron Broh? Nyan ka carông. Nyan meunyoe nyan jeuet neupeugah ka carông berarti. Nyan ho Bang Ilham nyang na di Idi Cut. Nyoe lah. Nyang geupeugah lé Bang Ilham, nyoe nyan hiem tam. Berarti nyang hiem lôn, oh, tu, salah teuma neupeugah. Nyan hiem droen bèk neupeugah droe ni, peugah lé gob tu. Neuhiem ilèe keunoe mangat geudeungoe lé ureueng nyang deungoe radio, óh lheueh nyan geutelepon lagèe droen telepon, geupeuglah teuk meunyoe jeuet geupeuglah, meunyoe han jeuet geupeuglah bak ureueng laén lom teuk. Tapi watèe ka lheueh neuhiem, saat teuk bèk neutôb ilèe, bèk neupeuleueh ilèe HP beuh. Oke, silakan. Peue tahiem droeneuh malam nyoe? Peue pucôk nyang gèt panyang. Peue pucôk nyang gèt panyang? Ya. Nyan, peue. Peue ilèe bèk tajam that, han jeuet tuléh. Peue pucôk nyang gèt panyang? Nyang gèt panyang. Peue bungong nyang gèt keumang? Tajai goe. Nyang gèt keumang. Peuteucém nyang le bulèe. Peuteucém nyang le bulèe. Peue kayèe? Nyang pimpinan. Nyang pimpinan? Peue kayèe nyang pimpinan? Titik-titik. Ét na mantong, ah? Ét na sagai. Peue pucôk nyang gèt panyang, peue bungong nyang gèt keumang, peue cicém nyang le bulèe, peue kayèe nyang pimpinan. Nyan meunan? Nyan meunan. Oke, bèk ilèe neupeumaté beuh. Ah, jadi, peue jawaban hiam droeneuh nyan? Bungong mata uroe nyang gèt keumang. Bungong mata uroe. Ka. Pucôk, pucôk krueng nyang gèt panyang. Na pucôk krueng man? Ka. Pucôk krueng pane na, lewat pintoe rimba ka pucôk krueng. Hana. Pucôk krueng darôi lam glé mata ie peugah lé Rafli po. Bak salib. Hantom lôn deungoe bak salib. Salib, salib. Peujeuet pimpinan man, salib? Oh, nyang lipéh nan. Nyang lipéh nan, ya. Bak salib. Bak salib. Lipéh nan. Lipéh nan. Kayèe salib. Oke. Jeuet beuh? Terima kasih, Bunda Yani nyang na di seputaran Gampông Baru Idi Rayeuk. Peue pucôk nyang gèt panyang, peue bungong nyang gèt keumang, peue cicém nyang le bulèe, peue kayèe nyang lipéh nan, geupeugah lé gobnyan. Nyan meunan kan? Oke, gèt, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang na di seputaran Seuneubok Baru Idi Rayeuk. Oke, rakan pendengar bèk tuwoe. 0853 2200 3353. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya? Oh, Kak Yana rupanya. Apa khabar, Kak Yana? Bagus, Malik. Sehat? Alhamdulillah, Malik. Ah, koh lipah dah tiga. Koh lipah, sebulan lipah, untuk di rumah udah lah bayar. Terima kasih Kak Yana nyang na di Teupin Batèe. Geuhiem lé Bunda Yani, apa nyang telepon Kak Yana. Nyan, jadi peue pucôk nyang gèt keumang, peue pucôk nyang gèt panyang, peue bungong nyang gèt keumang, peue cicém nyang le bulèe, peue kayèe nyang lipéh nan. Oh, ma, abéh lam ulèe mandum na. Hana meusaboh nyang tuwoe na. Pat nomor nol, man? Oh, ni. Ya. Tuh, hana teuntèe. Kadang na bungong-bungong mawö, kadang kan gata keumang nyang hana kuncueng sabe. Ha? Nyan 100%. Na hi ma droeneuh? Bacut-bacut hana göt, hana peue, sabé brat-brat hana göt. Nyoe bacut-bacut hana göt, aman. Mam nyoe brat-brat hana göt nyang hai tabeuet. Kon hana göt biet-biet, hana göt brat-brat. Ha, nyoe hana göt biet-biet cit ka göt ka. Oke, Kak Yana, apa hiem kira-kira? Ha? Kai Farakun. Ulèe keu punggong, teungoh keu babah. Kai? Oh, sika peugah kai Farakun apa? Beres droeneuh hiem. Oke, Kak Yana, terima kasih hiem droeneuh kai Farakun, ulèe keu punggong, teungoh keu babah. Nyoe meunan jok Kak Yana. Terima kasih, saleuem keu rakan-rakan, keu syedara bandum nyang na di seputaran Teupin Batèe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah Man di Cu beutôi? Oh, apa haba Ayah Man meunoe? Sehat, nah? Ya, alhamdulillah, meunyoe sehat Ayah Man lagèe biasa di nyoe pasuet bèk tuwoe koh lipah. Beukron nyoe geude na. Seluk. Bereh, bereh. Sampoe poh 12 ulôn seutia. Ka nyoe meunan? Inan galak that lôn kan, bak seutia that, Ayah Man. Mah na meudaleh untuk mangat maju hiem Aceh kan, ya leh? Betul, betul. Oke, Ayah Man. Na deungoe hiem ka peue gohlom? Hiem na, sini kheun sigoe teuk. Lôn kheun sigoe teuk. Kai Farakun. Ulèe keu punggong, teungoh keu babah. Nyoe laén nyoe hiem nyoe, hantom tadeungoe. Nyang nyoe nyoe lé. Ha. Bantai. Bantai. Bantai, dia tak lupa buat teungoh. Ah, watèe geusak ka peue dak teungoh. Karab beutôi. Karab beutôi, satu ya Man. Beuh, insya Allah ada satu biar ada ureueng laén lôn telepon ka beutôi. Ya nyoe-nyoe gohlom. Kan? Nyoe hana lôn tusoe peuglah habéh sang nyoe. Nyoe bak lôn kalon hiem sang meulimong droe wa telepon jadeh lôn tuan nyang payah peuglah hiem nyoe sang. Tapi hom taci nonton ilèe beuh. Selamat menikmati lé tapreh penelepon nyang laén ilèe lom beuh. Oke, geuh. Terima kasih Ayah Man nyang na di seputaran Idi Cu. Saleuem keu rakan-rakan syedara bandum nyang teungoh neunikmati siaran di 100,7 FM Cempala Kuneng, Aceh Timur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Rakan pendengar setia, ka na sidroe teuk penelepon geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe, yaitu Ayah Man nyang na di seputaran Idi Cut. Dan gobnyan geujak peuglah hiem dari Kak Yana di Teupin Batèe, yaitu hiem gobnyan adalah Kai Farakun ulèe keu punggong, teungoh keu abah, soe nyang na berminat untuk jak peugla hiem dari Kak Yana Tipin Batek. Silakan di 085322003353. Lôn siap lôn preh penelpon selanjutnya untuk jak peugla hiem dari Kak Yana di Tipin Batek. Sigohlom penelpon geuhubungi Cempala Kuneng, geutanyoe deungoe dilée lagu-lagu nyang ka lheueh geu-save oleh operator Radio Suara Cempala Kuneng. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon soe lôn meuhaba, pat teumpat? Nyoe ngon aneuk cuco di Manyang. Aneuk cuco di Manyang. Di? Di Matang Reueh. Oh, Matang Reueh. Aneuk cuco di Manyang. Di Matang Reueh. Kiban haba Matang Reueh malam nyoe? Insya Allah malam nyoe aman, gleh. Gleh, eh? Gleh. Hinoe watée lôn jak bunoe gleh, trok dalam hana lôn tu'oh lé, karena ka trok keunoe dalam nyoe sang-sang kon di Bintang Limong tinggai teuh. Ya, kan? Sibarang ni laju kan, bèk lé nyang taneuk ngieng luwa, su luwa han deuh tamong keunoe dalam. Ah, beutôi. Na pernah neujak ka keunoe bak Cempala Kuneng? Dalam kali nyoe gohlom. Gohlom. Barokon watée pat na neujak? Watée peudawa. Watée peudawa. Berarti seulama keunoe Bukit Itam gohlom langkah, ya? Gohlom. Watée peutrön tu boleh nak lawan. Watée peutrön pajan? Habis bah ina peutrön keunoe kota. Ina peutrön kota, hana bi peutrön lôn. Meuga, meuga. Oke, aneuk cuco di Manyang, koh lipah leubeh dua. Ai, tak ada koh, tengok aku. Nyan nyang ka paloe, nyan bertentangan ngon undang-undang penyiaran. Kon peulimong, bèk peulimong, ni na teuma undang-undang peulimong keunoe. Undang-undang penyiaran nyan peulanggaran. Heeh, karena password untuk tamong bak hiem Aceh adalah takoh lipah, tapula lipah, pucôh reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeugla, jeuet neuhiem bala bak SJK. Nyan bèk tuwoe. Silakan. Kon meunan nyan, nyan ilôn ekstra tanyoe gohlom keu nyang gèt, anu. Oh, puar. Oke, silakan. Lipah tapula lipah, pucôh reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet lôn peugla, hana hiem bala nibak RCK. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peugla, lôn lakèe meu'ah keudeh lôn gisa. Payah neukheun meunan, ambil order ke lah. Oh, jeuet. Oke, aneuk cuco di Manyang, hiem dari Kak Yana di Teupin Batèe. Kai Farakon. Ulèe keu punggong, teungoh keu abah. Apa kira-kira? Meunyoe nyoe, Wandi. Ubèe bieng. Ubèe bieng. Ha. Kiban ata nyan, Ji? Hai, ubèe awak teungku ya, ubèe nyan kan. Bak ieng babah, hai. Bak ieng, ha? Ha. Ci na deungoe sigoe teuk, beuh? Ha. Kai Farakon. Ulèe keu punggong, teungoh keu abah. Alah. Oh, hana lôn peugah keu ieng sabai lôn, hana lôn peugah keu ieng baroe jeuet, keu ieng keu abah. Nyan nangka nyan ubèe. Oh, bak teungoh berarti maksud droeneuh. Berarti jawaban droeneuh adalah? Bubèe. Bubèe. Meunyoe bubèe eungkôt, pajoh mie? Bubèe eungkôt, jih mie, ya. Pajoh? Pajoh. Han hu, eh? Hai, bubèe eungkôt. Bubèe, pajoh. Bukan beuna bubèe bieng kemudian. Ha? Ha? Nyan meunyoe droeneuh peugah bubèe bieng, ha? Ha, bubèe bieng nyan rangkap bieng, itu budai ke nyan. Oke, cuco, aneuk cuco di Manyang, selamat mendengar jawaban daripada orang lain, ya. Ah, seumayang deh. Ya, insya Allah malam nyoe gohlom teumeung hi mungkin. Meunyoe na sesi kedua, enteuk nyan hana ureueng telepon lé, lôn bi lôn buka sesi kedua. Meunyoe hana, ka gét lakèe meu'ah, malam nyoe ukeue deh. Ukeue nibak bunoe. Oh, lôn ba. Kueh nibak bunoe. Kueh lôn ba. Hana kueh bunoe. Oh, hana. Hana. Oh, ka hana, tapi habéh mah. Heeh, beuh? Ya. Oke, good. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang teungoh neudeungoe Radio Cempala Kuneng di kawasan Matang Rue Peureulak. Oke, rakan setia. Selanjutnya, di likot aneuk cucoe di manyang. Salam nyang ka dang-dang bak pintoe, tamong laju bèk dang lé luwa. Teungoh na keuseumpatan nyoe, na teumpat duek, tamong laju di 085322003353. Nyan neukalon. Halo, assalamualaikum. Nyan nyang ka gura. Lheueh geutamong keu grup lom. Hana peue neutamong laju lom. Meunyoe hana dang-dang neutamong, ci geutanyoe deungoe lé saboh lagu nyang cukup meusaneut nyang teungoh diweng lé Radio Cempala Kuneng. Oke. Oke, siat angkat lom telepon lé. Halo, assalamualaikum. Tekan 3, 1 atau 5, mohon maaf, rakan setia. Hana ngon teugon inoe banyak. Yue tekan 1, 3 atau 5. Hana pat teugon inoe, hana leumboi. Nya, nyoe sah hana payah teugon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe? Umi Rahmi. Rani. Umi Rahmi. Umi Rahmi. Umi Rahmi, Keudè Keuneng. Oh, Umi Sani, Keudè Keuneng. Keudè Keuneng, Idi Rayeuk, Idi Cut? Idi Rayeuk, Keudè Keuneng. Peue haba Keudè Keuneng malam nyoe? Haba gèt. Sehat? Hana ujeuen inan? Hana. Hana ujeuen. Oke, Kholifah bèk tuwoe. Hana peue, koh ju. Neukoh laju, beugöt laju neukoh, sayang bak Lipah ka troh keunoe blé guci. Kholifah ka pula Lipah, pucôk direubah u dalam paya. Meunyoe iem nyoe hanjeuet lôn peugah, jadi lôn langkah u dalam kama. Iya, bereh, bereh, bereh. Göt lah, göt. Peue cit neupeugah hana tem keu meunoe. Padahai dum na meunyoe tatéh bak audio Cempala Kuneng ka lewat. Apa jaweueb droeneuh? Nyo, bak audio Cempala Kuneng, tapi meunyoe bak Indosiar gohlom. Ah, na neudeungoe hiem sayoe? Na. Na, kai Farakon, ulèe keu punggong, teungoh keu babah. Na teubayang neuh peue jawaban kira-kira? Bagi lôn, brôk u kai nyan. Brôk u kai, kiban hi nyan? Brôk u geupeugah meunyoe trok teupeu kheun mak. Heeh. Nyoe brôk u, kon ka geukoh nyan. Heeh. Takot jih ka ba kheun ulèe nyan keunan. Kai ulèe keu punggong, teungoh keu babah. Ka geukoh. Ka geukoh. Na tam neueu kai droeneuh? Na, bak nek apa ni? Oh, raja jinoe hana lé? Hana. Jinoe tinggai plôh susu, teubi keu ureueng nyoe hana geuteupeue. Padahai ka lheueh tapeugah sampai likot, kai Farakon. Ulèe keu punggong, teungoh keu babah, keupeue geupeugah jawaban laén jih ka lheueh tapeugah lam hiem pat kai lheueh tapeugah kan? Teuma dia lé hana geuteupeue, oh, kai lé ureueng Aceh lagi ban kan? Alah, cucu nek di biasa. Bereh, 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 bereh. Nyan keuh jawaban nyang beutôi, hai syedara lôn banmandum. Kai breuh. Nyan, kai padé hana, kai breuh sagai. Nyan padé aré, ya kan? Meunyoe breuh biasa kai geukheun jih. Berarti saboh kai padum cupak, Umi? Hana lôn teuduek ilôn. Hana teuduek? Hana. Oh, jih na dasar phon si kai, óh lheueh nyan si cupak, óh lheueh nyan si aré, óh lheueh nyan si gantang, óh lheueh nyan saboh mok lé pat iduek? Saboh kai, bak dua boh mok lah. Dua boh mok saboh kai. Mok, oh. Dua mok saboh kai, lé saboh mok saboh kai teungoh. Hana teuh, pokok jih meunan lah. Ya kan? Oke, terima kasih Kak Umi Sani nyang na di Keudè Kumuneng. Hiam bak droeneuh mana yo? Hana bak droeneuh ada balik. Hana hiam bak droeneuh? Hana, hanjeuet lôn. Oh, ma kecewa that. Tapreh ureueng laén hiam mantong jeuet? Hiam ilôn tadi. Lôn hiam ilôn? Oke, göt. Terima kasih, boh. Salam keu rakan-rakan nyang na di seputaran Keudè Kumuneng dan di sekitarnya. Dengan ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, geutanyoe ucapkan keu Umi Sani nyang na di Keudè Kumuneng. Nyang ka lheueh geujak peuglah hiam dari Kak Yana di Teupin Batèe. Kai hafarakon ulèe keu punggong teungoh keu abah keu bah, ya. Padahai awai kan lé tapeugah kai, tapi han geujaweueb kai yue lé. Lé Ayah Man dan lé aneuk cuco di Manyang. Oke, selanjutnya rakan setia nyoe itamong. Hiam dari studio lom nibak malam nyoe. Peue tahiam? Supaya mangat jeuet neupeuglah. Oke, geutanyoe teurimong lé penelepon. Oh, ma sayang, ternyata telepon hanya sedikit sahaja. Silakan bèk tuwo-tuwo, beupasut, Kholifah Pula Lipah, pucôk jireubah u dalam paya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Rudi T. Hah? Rudi T. Rudi T. Oh. Di mana? Peureulak. Peureulak? Ya. Rudi Peureulak. Peue haba, Abah Rudi, malam nyoe? Apa tu? Sehat? Sehat walafiat. Alhamdulillah, tameulakèe beusehat sabe, ka nyoe? Nyoe bèk ilèe neuhiam droeneuh lah, na hiam bak studio, pat neupeuglah ilèe hiam di studio baru jeuet neuhiam droeneuh. Karena meunoe, nyoe amanah dari po telepon tanyoe, geupeugah geuyue hiam bak lôn. Lôn hiam nyang mangat peue nyang payah? Nyang mangat na jeuet neupeuglah, ha? Boh puték layèe, boh keumudè masak. Ureueng jak lhèe, sidroe nyang tajam geujak. Peue kira-kira? Nyan nyang ka paloe lom. Kiban cara? Padahai nyan cukôp mangat. Boh puték layèe, boh keumudè masak. Ya. Geujak lhèe-lhèe, tapi sidroe nyang tajam jak. Siapakah itu? Titik, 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 titik. Tanglok, bagaih that gak? Nya, hana pat tanyong bak Umi hinan sampéng, bak Abu Am, iwa inan? Hana sidroe nyoe? Oh, ma ku keucewa. Malam Jumaat ukeue meunyoe deungoe radio Cempala Kuneng, duek bak ramé-ramé. Beuh meunyoe na bak rek gak Istanbul di. Hina ramé, di jeuet tanyong sampéng-sampéng di, beuh. Oke, ka, terima kasih Bang Rudi nyang ka lheueh bergabung bak Cempala Kuneng malam nyoe. Mudah-mudahan malam Jumaat ukeue na hadir lom, beuh. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keu rakan-rakan, keu syedara keluarga Bang Rudi nyang na di seputaran Peureulak dan sekitarnya. Oke, di likot Bang Rudi, salam keu kalon lé. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Hakim Senso. Oh, ternyata pelanggan setia hadir juga malam ini ya. Bang Atim Senso. Peue haba malam nyoe, Bang Atim? Haba gèt. Haba gèt, sehat? Sehat. Sehat. Keadaan gampông kiban malam nyoe? Ujeuen hana? Hana, bunoe uroe na ujeuen liat beungoh. Le. Hana. Jalan hana geuh. Oke, Khalifah, Bang. Takhalifah, tapula lipah, pucôk ka reubah, keudeh lam paya. Meunyoe hiam nyoe, hanjeuet lôn peuglah. Lôn deungoe gob peuglah sampoe poh 12. Oke, terima kasih Bang Hatim nyang ka bergabung nibak malam nyoe. Him nyang ka na di studio, yaitu boh putek layée, boh keumudée masak. Geujak lhée-lhée, tapi sidroe nyang tajam jak. Siapa dia? Oh, nyan ban. Nyan jiem kiban. Jiem? Jiem kiban nyan? Ai jiem meujarôm, jiem lhée di jak. Jiem meujarôm. Padum droe nyang tajam jak? Sidroe. Sidroe nyang teuh? Nyang mirah. Nyang mirah. Bereh, bereh, bereh. Oke, Bang Hatim Senso, tepat jawaban droeneuh. 100% beutôi. Jiem dinding atau jiem tangan yang mempunyai jarum angin. Ya, ya. Jarum angin nyang tajam jak. Jarum angin nyang jak, jarum minét menurut nyan detik. Ha, leubeh lom kan? Oke, him bak droeneuh Bang Hatim Malayo, peue ta? Ada teupeue him, bede nyoe him, ka beu jeuet-jeuet peuglah mandum. Mantong him cit ureueng bèk hana. Neumita nyang gohlom jeuet peuglah hana? Heh? Na, tapi lé jeuet hom. Heeh, cit tadeungoe lé, meunyoe memang gèt, tapeuék, han jeuet, talakèe mah han jeuet. Tapak ai lam krueng. Tapak ai lam krueng, heeh, bereh, bereh, bereh. Nyan ka karab jeuet sang, tapak lam krueng. Krueng lam baya. Tapak lam krueng, rueng lam paya. Hai, lam glé. Lam paya. Pha jih lam glé. Jih pike, jih beumakna. Neuci pike, neutulông boh makna. Ka meunan? Neutulông boh makna. Makanan manusia. Makanan manusia. Makanan manusia. Makanan jih. Titik, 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 kan ya? Ya. Oke, rakan setia sahabat yang berbahagia, adalah jawaban jih. Rumoh Aceh. Rumoh Aceh, beutôi. Teurimong geunaséh Bang Atim nyang ka lheueh neuhim, tapak lam krueng, rueng lam paya, pha jih lam glé, neuci pike, neutulông boh makna, makanan jih manusia. Ka nyan meunan? Ya. Jeuet, teurimong geunaséh, saleuem keu rakan-rakan syedara bandum nyang ka lheueh bergabung atau yang ingin bergabung bak Cempala Kunéng dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rakan pendengar yang budiman. Timu, barat, tunong, barôh, utara ngon selatan, silakan di 08532203353 bersama lôn Walid Aceh menemani menunggu kedatangan telepon dari saudara-saudara bandum. Dang-dang na neutelepon, neudeungoe ilée lagu-lagu nyang ka lheueh geukeubah lé Galak Keu Cuco, Azhar Sandi dan Nur Hadiza. Thon abang ka ék neusaba, dari phon glah sa sampoe inoe glah dua. Cuma na sithon teuk abang neupreh-preh tanggoe, saba abang beuh adé tamat SMA. Tem dara ka tem dara, abang meukawen. Di lôn han lôn tem hai abang mantong sikula. Meunyoe hana ka tem dara, abang meukawen. Ka mita laén keu ulôn geulantoe gata. Oke, rakan setia, dia cuba angkat lom. Halo, assalamualaikum. Panggilan juga diakhiri, rakan sahabat. Situn tuan hai adé han ék preh tanggoh, janji gata boh tanggoh geutanyoe dua. Ayah bunda lôn di rumoh karu tiep uroe, galak keu cucoe aneuk geutanyoe dua. Katem dara, katem dara, abang meukawen. Di lôn han lôn tem, abang mantong sikula. Meunyoe hana katem dara, abang meukawen. Ka mita laén keu ulôn geulantoe gata. Oke, katem hai dara katem lagu malam nyoe. Salam dilikot, dilikot, dilikot Bang Atem Senso yang ingin ya peuglah him beliau. Tapak lam krueng, rueng lam paya, pha jih lam glé, neuci pike, neutulông boh makna makanan jih manusia. Rakan setia, silakan di 08532200353. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe pat teumpat? Deungon soe, deungon soe? Ubeut taksu beuraya bacut? Yang biasa, yang biasa jih. Yang biasa jih tu. Yang malam-malam Jumat. Ya, pasti yang malam-malam Jumat, lôn tiep malam Jumat. Ya. Oh, Hanafiah. Bang Hanafiah. Apa khabar mulai, Bang? Biasa, biasa. Sehat? Sehat. Alhamdulillah. Ko lipah tiga beulagak? Ko lipah? Nya. Hai ko lipah, ka pula lipah. Pucôk jih. Pucôk jih ubah di dalam paya. Kiban? Bereh, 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 bereh. Oke, Bang Hanafiah. Malam nyoe hadir ternyata, ya. Na saboh him nyang geuhim oleh Bang Atem Senso, tapak jih lam krueng, rueng jih lam paya. Tapak jih lam krueng. Tapak lam krueng, rueng lam paya. Pha jih lam glé. Neuci pike, neutulông boh makna. Makanan jih manusia. Makanan? Manusia. Makanan jih, Pak? Makanan jih manusia. Tapak jih lam glé, lam krueng. Oh, rueng lam paya. Heeh, lam paya rueng jih. Pha jih lam glé. Pha. Pha jih lam glé. Neuci pike neutulông boh makna, makanan jih manusia. Nyoe kon binatang pura-pura, cukôp gawat. Hai neukira aju kan, tapak lam krueng. Rueng ka lam paya idéh. Pha lam glé. Oh, meunan na? Bacut jaweueb peue jawaban jih. Peue kira-kira Bang Hanafiah? Peue jawaban jih meunurot droeneuh? Ubeut taksu nyang hana deuh su bak ureueng nyoe, untuk ureueng i luwa hana deuh geudeungoe. Heeh. Heeh. Aulia? Aulia? Oke, yakin? Yakin. Ko lipéh. Kon ko lipah lé. Ko lipéh teuma. Ihan, gohlom tepat sasaran jawaban droeneuh Bang Hanafiah nyang na di seputaran Bukit Hitam. Lôn lakée meu'ah bri that, mungkin malam Jumat ukeue droeneuh barô na keuseumpatan untuk neumeuhiem dan neupeuglah hiem di sinoe mungkin na nyang leubeh mudah dan leubeh terjangkau bak droeneuh malam. Oke, selanjutnya di likot Bang Hanafiah, salom nyang kapreh untuk ya peuglah. Hiem dari Bang Atim Senso, tapak lam krueng, rung lam paya. Pha ji dalam glé, ci neupike. Wuta bak kira-kira eumpeuen jih manusia geupeugah. Ya, meunyoe na keu 085322003353, bèk tuwoe. Insya Allah na watèe siat teuk geutanyoe duek dua inoe dang-dang troh watèe untuk ta istirahat. Nah, rakan seutia banmandum, dang-dang wala kadang deungoe lé sambungan Katim Dara Katim. Karutem uroe galak keu cucoe, aneuk geutanyoe dua. Dara e abang meukawen, di lôn lôn tem abang mantong sikula. Meunyoe hana katem dara e ulôn meukawen, ka mita laén keu ulôn geulantoe gata. Halo, assalamualaikum. Dengan saya? Pawang Gadeng, Abi. Pawang Gadeng. Gadeng lagi. Pawang Gadeng di Alue Bu. Alue Bu, Pawang Gadeng Alue Bu. Peue haba Alue Bu malam nyoe? Sehat that, Abi. Sehat that, bereh, bereh, bereh. Mudah-mudahan beusehat sabe, ka nyo. Nyan pat di rumoh atau bak keudè? Keudè, Abi. Di keudè, peue jih keudè teungoh malam nyoe? Sinetron. Oh, sinetron. Peue filem malam nyoe? Oh, Kungfu Cina. Oke, bareh. Koh lipah bèk dua. Oke. Toh lipah tapula lipah, han tapula di ateueh panté. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peugah, malée lôn tambah sakét até. Oke, meunan, eh? Ya. Oke, gak, terima kasih, Pawang Gadeng. Na hiem nyang geuhiem lé Bang Atim Senso, yaitu fa lam krueng, rueng lam paya. Pula. Aki pha jih lam glé. Ci neupike, neuci boh makna makanan jih manusia. Rumoh, kacau lé. Rumoh, rumoh kiban nyan? Hai, rumoh punya keunaleueng langsung batée. Punya tameh langkée kayée. Punya ôn meuhia muda. Punya umpeuet kayée. Oh, saboh-saboh ayong kan? Yo. Yo, boleh. Saboh-saboh italu mian neukalon tapak jih lam krueng, rueng lam paya. Gatéh jih lam glé, ci neupike neuci boh makna, syedara nyang meutuwah mubahgia. Itulah hiem Aceh namanya, yaitu rumoh jawaban jih, makanan jih manusia. Ka nyoe lé, Pawang Gadeng? Yo, yo. Nyan, hai Pawang, nyang ka glah hiem droe, hiem lôn, ci neuhiem droe saboh. Boh labu bak tanoh panton. Boh labu bak tanoh panton. Ya. Poh-poh iték maté, sakét até ureueng kalon. Ipoh-poh iték maté kon mangat até ureueng kalon. Ya, sakét. Sabab iték maté, ya. Oh. Sakét, sakét até ureueng galak nyoe ka. Sakét até, poh-poh itu tadi. Oke, beres, beres, beres. Siap, bèk ilèe neupeulon, beuh. Iya. Rapai nyoe. Ya. Oke, terima kasih. Ya. Ya, ban geupeugah geuh nyan, boh labu di ateueh panton, nyan meunan? Ya. Kon boh panton di ateueh labu? Boh labu ateueh panton geupoh-poh han maté? Sakét até. Sakét até ureueng kalon. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara bandum nyang na di seputaran Alue Bu nibak malam nyang mulia raya nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pawang Gadeng nyang na di seputaran Alue Bu ka lheueh geutamong geujak jaweueb hiem dari. Ya hiem ngieng padahai. Halo, assalamualaikum. Deungoe lagu ilèe daripada tekan 1, 3 atau 5. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Dengan saya? Ya, dengan Rijal. Rijal di Beureukang. Rijal di Beureukang. Ka apa lo Beureukang? Beureukang toh ya? Beureukang Buloh Beulara. Beureukang Buloh Beulara, jiôh that ke? Ha, jiôh. Kok that jiôh ipa Cempala mana ya? Oh, ma cukup beres nyang bersama Walid Aceh hiem tiep malam Jumat jam poh 10 sampoe deungon poh 12 teungoh malam. Insya Allah meunyoe hana halangan teupeu, beuh. Bèk tuwoe nyoe, 085322003353. Bang Rijal di Beureukang. Oh, mudah-mudahan beu-én tamong sabe. Beureukang, Buloh Beulara, jiôh that ipa Cempala meunyoe. Saleuem ilèe keuluwarga, keu syedara mandum nyang na di seputaran Beureukang, Buloh Beulara dan Simpang Keramat. Ya kan? Oh, gèt, gèt. Insya Allah, kadang si kawöm dua di lôn di Beureukang nyan le that family karena keturunan kamoe juga dari Beureukang. Oh. Ya kan? Cuma nyan nanti talanjut mantong di belakang-belakang session nyoe, oke leh. Oke, Bang Rijal nyang na di seputaran Beureukang. Malam nyoe ka bergabung bak Radio Cempala Kuneng 100,7 FM Aceh Timur. Silakan Bang, password untuk tamong bak hiem. Na password untuk jeuet tapeuglah hiem dan untuk jeuet tameuhiem bak Radio Cempala Kuneng. Password jih koh lipah. Iya. Hanjeuet nyoe, ikot lôn beuh. Takoh lipah, tapula lipah. Takoh lipah, tapula lipah. Pucôk jireubah u dalam paya. Pucôk jireubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe hanjeuet lôn peuglah. Meunyoe hiem nyoe hanjeuet lôn peuglah. Lôn lakèe meu'ah han lé lôn gisa. Lôn lakèe meu'ah han lé lôn gisa. Oke, beres, beres, beres. Pokoknya dah hanjeuet tapeuglah hana keucewa keu lé lakèe meu'ah sabab bunoe ka nyoe. Na hiem nyang geuhiem oleh Pawang Gadeng saat nyoe di Alue Bu. Ya. Boh labu meugulé-gulé di ateueh panton. Ya. Geupoh-poh han maté, sakét até ureueng kalon. Apakah itu? Nyan nyang hana salah, nyan rapai. Rapai. Kiban hi rapai? Rapai. Hai jih ka meugulé bak saré, yum lam sah, geupoh sabe, hana maté-maté nyan. Na sakét até ureueng galak. Hana maté-maté nyan. Jimeusu sabe? Meusu sabe tadi. Daerah gram, gram, makin gram, makin hana maté. Daerah droeneuh le mantong, ha? Nah, mantong, daerah jadi mu na. Oh, meunan? Oh, lôn pike le hina Aceh Utara, sabab ureueng Aceh Utara geuwoe keunoe Aceh Timu, geucok geubang na saboh raga lôn. Hai, dah tadi, sinan tu. Ya. Ilôn nyang timu Matang Gleuem gampông. Matang Gleuem, Matang Gleuem. Daerah dah Matang Gleuem? Peureulak kota keunan. Oh, beda Matang Gleuem? Eh, Matang Gleuem, Matang Bok Pidie ya. Oh, ya, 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 ya. Ilôn Matang Gleuem na lôn jak Matang Gleuem, meuti gohlom, insya Allah, meunyo kan waron, ya, baru nanti Matang Gleuem tak ba kawe-kawe keunan, kan, leh? Oh, itu kan cerita, itu semua. Malam ni dengar siaran nyoe bereh, bereh, kan, tak ada. Bereh kan, mudah-mudahan cim pala kuneng beuleubeh bereh lom untuk ukeue, beuh. Ya, nyoe na buka, na geubuka peluang untuk penyiar-penyiar bak Cempala Kuneng. Syarat jih pria dan wanita yang belum kawin, yang masih single, mampu berbicara dengan baik dan sebagainya syarat jih. Meunyoe na berminat, jeuet neuhubungi atau neukirém email ke Radio Cempala Kuneng Aceh Timur. Ya, ya. Ya, kan? Oke, Bang, jawaban droeneuh beutôi 100%. Peue tahiem nyang na bak droeneuh malam nyoe? Ya, berarti nyang beutôi jeuet tameuhiem. Meunyoe beutôi jeuet tameuhiem. Geupeuglah lé ureueng laén tu. Ya. Ya. Ya, nyoe tameuhiem saboh. Bak jih sibak. Bak jih sibak. Ya. Kiban lom? Boh jih meuribèe. Boh jih meuribèe. Ya. Heeh. Cabeueng meureutôh. Cabeueng meureutôh. Saboh tapajoh cukup le rasa. Nyan nyang gura, cabeueng meureutôh. Saboh tapajoh sijuta rasa, nyan meunan kon? Saboh tapajoh cukup le rasa. Heeh, saboh tapajoh. Cukup le rasa. Cukup le rasa, ha, kan? Titik, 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 titik. Meunan him droeneuh, ya? Ya. Oke, apakah itu rakan pendengar? Bak jih sibak, boh jih meuribèe. Cabeueng meureutôh, saboh tapajoh, leupah le rasa. Cukup le rasa. Nyan meunan, eh? Ya, ya. Ha, jawaban jih peue? Jawaban jih? Ha, nyoe hana deuh lé deungoe lé pendengar. Jawaban jih Al-Quran. Saboh ayat tabaca kan cukup le pahala. Meunan, eh? Boh meuribèe ayat jih na meuribèe na tu. Surat jih 114, cabeueng jih meureutôh, ke surat jih 114 boh. Keu nyan lah. Ya, ya. Jadi saboh ayat tabaca cukup le pahala. Nyan memang him atau kon na tapeugah-peugah kan? Ka, nyan him. Oke, gak, jeuet. Al-Quran. Jeuet, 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 jeuet. Terima kasih, beuh, peugah lé, beuh. Ya, ya, ya. Oke, terima kasih lôn tuan ucapkan kepada Bang Rijal yang na di seputaran Beureukang. Ya, kawai tageutôb laju, hana meuteumé kheun assalamualaikum, hana peue lôn ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh keu droeneuh Bang Rijal yang mungkin teungoh neunikmati siaran Radio Cempala Kuneng. Mudah-mudahan berkat rezeki, selamat iman. Amin ya rabbal alamin. Halo, assalamualaikum. Dan lakée meu'ah nyang tekan 1, 3 atau 5 singoh uroe neutelepon beuh, malam nyoe hana ngon teugon limong lé kabeh. Oke, rakan setia, Nahim dari Beureukang, Aceh Utara, geutujukan keunoe u Aceh Timu. Soe na maju, silakan bak 0853200353. Oke, dang dang, dang dang, wala kadang, deungoe lagu ilée. Jaga Watée, Salbra Muda. Selamat menikmati rakan pendengar nyang ka lheueh meutelepon atau nyang gohlom neutelepon, neuboh pulsa aju 0853200353. Jituroh geuigoe seubab jitampo bak salah haba. Teusampoe ajai ka teuka. Jok jitom lé aon. Oke, rakan pendengar, begitu syahdunya lagu daripada Sabra Muda. Kita cuba angkat telepon dulu. Halo, assalamualaikum. Tekan 1 atau 3 atau 5 nomor ini, mohon maaf. Mohon maaf jikalau tidak ada paket, jangan telepon ya, sayang ya. Jangan telepon. Inoe hana pat tekan 1, 2 atau 3 atau 5, hana lembôi. Dan meunan jeuet lôn tegon hana meudaleh keu nyoe lé. Oke, rakan pendengar yang meutuwah mubahagia. Bak jih sibak, boh jih meuribée, cabeueng meureutôh, saboh tapajoh cukôp le rasa geupeugah lé Bang Rijal nyang na di Beureugang. Nyoe na minat untuk jaweueb, silakan di 085322003353. Oke, rakan setia, selamat neudeungoe lagu-lagu ilée dang-dang neutelepon siateuk watée geutanyoe. Insya Allah, malam Jumat ukeue dan meurumpok lom. Halo, assalamualaikum. Ubeut that su? Nyan sang ka rayeuk bacut. Deungon soe pat di teumpat? Adi di Bagok? Adi Bagok, di keudè Bagok cit? Di Bagok, di keudè? Ulèe Ateueng. Heeh. Ulèe Ateueng meunyoe ngon bahasa Indonesia peue takheun? Hah? Kepala suku? Oh, pikir kepala suku bukan kan. Jadi ka keuh kepala ladang nyoe, eh? Oke, Bang Adi, khalifah lé. Oke, meusab-sab lagèe su Iwan Fals ni. Bang Adi, Bang Adi, Nahim dari Bang Rijal di Beureugang. Bak jih sibak, boh jih meuribée. Cabeueng meureutôh, saboh tapajoh cukup le rasa. Apa itu? Quran, peue jeuet neupeugah Quran? Heeh. Ya. Nyan jawaban jih Al-Quran. 100 persen beutôi. Nyan, nam datang ka, teuma su beuet that lagèe tameusah dua tu, ureueng luwa han teudeungoe tu. Neumeusu beuraya bacut that tu. Nyan, beubeuna neumeusu baju. Kureueng sehat. Hana peue nyang kureueng neukeubah inan, nyang leubeh mantong neupakè. Beuh? Oke, peue hiam baroe malam nyoe? Hana hiam, ah? Oke. Mangat-mangat that, oh jih, silakan. Ka, silakan. Tamong ijo teubiet mirah, apa dolah? Tamong ijo teubiet mirah, apa dolah? Kuphok-kuphok, bereh-bereh. Tamong ijo teubiet mirah. Apa dolah? Kuphok-kuphok. Titik, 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 titik. Keu nyang meunan? Oke, apa itu? Peue jawaban jih? Ka. Bereh, bereh, bereh. Oke, teurimong geunaséh Bang Adi nyang na di seputaran Bagoe. Hiam droeneuh tamong ijo teubiet mirah, apa dolah keuphop-keuphop. Nyang meunan, eh? Teurimong geunaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, rakan setia, di pat mantong droeneuh beurada malam nyoe. Malam ka teureuteuh lah, beuh. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Ya, Bang Ilham. Bang Ilham, masuk juga ternyata, ya. Bereh, bereh, bereh. Ha, ni pulih keu gom tiga, ya kan? Ya. Ha. Ha? Sehat lah, ya. Alhamdulillah, Tuhan bi sehat walafiat. Bang Ilham sehat, ya. Tapi sang han trok, lôn peutrok poh 12 malam nyoe na berhalangan nyang sép penting di gampông, ah. Oh, ya. Ha, sampai lôn kisah meunai bawa bacut, karena maka telepon saya hana pat lôn piseuk. Jadi malam Jumat ukeue nanti insya Allah tasambong lom lagèe biasa, ka nyang meunan. Ya. Oke, Bang Ilham, Khalifah lé. Oh, iya, Khalifah. Khalifah, Khalifah. Pucuk leubeh dalam raya. Minyak-minyak anjir lôn peugah. Jadi lôn lancar. Ka meuganggu bacut ka. Jadi, ka lheueh Khalifah nyoe? Ka lheueh nyoe. Ka lheueh. Tinggai peugah hiam tu. Tamong ijo teubiet mirah, apa dolah kuphop-kuphop. Apa itu? Nyan, salah. Ureueng pajoh ranub. Ureueng pajoh ranub, siribèe beutôi, ponten. Ya, ya. Heeh. Mirah bak igoe teubiet darah-darah kon lé, ya kan? Heeh. Beutôi, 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 gèt, gèt. Oke. Hiam baroe ni mana ya? Hiam? Heeh. Taba keu malam Jumat ukeue meunan beuh? Tahiam Jumat nyoe, taba malam Jumat ukeue beuh? Oke, gèt. Peue keuh bah hiam droeneuh? Kak, silakan. Na saboh binatang. Na saboh binatang lam glé. Na saboh binatang. Na saboh binatang. Dari barat jak timu. Na saboh binatang dari barat ijak u timu. Ijak u timu. Diikat bak iku, ha? Diikat. Oh, diikap. Bak iku. Hu aneuk mata. Titik-titik, titik-titik. Apakah itu? Ya, apa jawaban jih? Jawaban jih, ureueng piep rukok. Ureueng piep rukok. Ya, jawaban. Oke. Ka beres. Oke, terima kasih Bang Ilham nyang na di Cut. Mungkin droeneuh untuk malam nyoe, penutup acara geutanyoe berhubung na halangan dan rintangan yang harus lôn selesaikan. Jadi untuk pendengar setia bandum, lôn lakée beureutah meu'ah ateueh ketidaknyamanan malam nyoe. Mungkin malam Jumat ukeue geutanyoe bisa bertemu kembali. Meubèk na halangan sapeue neubi lé Allah, lagée biasa jeuem poh 10 sampoe poh 12 lôn akan lôn teumani droeneuh di studio. Neukeubah hiem-hiem beuleu laju untuk neuba keunoe bak Cempala. Nyoe hiem malam nyoe nyang ka lheueh takeubah. Saboh binatang dari timu, dari barat ijak u timu, jikab bak iku hu aneuk mata. Hiem dari Bang Ilham di Idi Cut, nyoe malam Jumat ukeue geutanyoe peuglah meunyoe na umu panyang tahan keubah. Hanya 'oh noe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan bak malam nyoe, leubeh dan kureueng dalam lôn meunyiar, lôn mohon beureutah meu'ah kepada rakan-rakan bandum, baik muda ataupun tua nyang ka lheueh neudeungoe acara nyoe. Leubeh kureueng beureh that lôn mohon meu'ah bak droe-droe bandum supaya bék meunyangkot keu uroe akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menikmati lagu-lagu nyang ka lheueh geukeubah lé panitia Bak Radio.